In nomine Patris, Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo, altare Dei. Audeam edificatio virtutem meam. Vindica me, Deus, de sine causa mea, vigente non sancto homine iniquo doloso, erupe me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repelisti et quare testis incedo, dum affligimen inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam ipsa mea diluxerunt, reluxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, audeamque edificatio virtutem meam. Confidebo a tibi, in cetera Deus, Deus meus, quare tangere me, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam ad hunc confitibor illi, salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo altare Dei. Audeamque edificatio virtutem meam. Thesauros nostros in nomine Domini. Qui feci caelum et terram. Confiteor omnipotenti, Beatae Mariae, sancta Virgini, Beato Michaeli Archangeli, beati Giovanni Battista, sancti Apostoli Petro et Paulo, omnibus sanctibus, a peccavi meis correctione verbit opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, rogare per me Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis, tibi, Pater, quia peccavi nimis consolatione verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat tibi omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vobis ad vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostra remissione peccatorum nostrorum privat nobis omnipotens et misericordes Dominus. Amen. Deus confessus, vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare dum nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Exultat gaudia, o Pater iusti, gaudeat Pater tuus et mater tua, et exultet qui genuit te. Quem dilecta tabernacula tua, Domine, virtutum concupiscit et deficit anima mea in atria Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Exultat gaudia, o Pater iusti, gaudeat pater tuus et mater tua, et exultet qui genuit te. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus ex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domine Iesu Christe, qui Mariae et Ioseph subditos domesticam vitam ineffabilibus virtutibus consecrasti, fac nos utriusque auxilio familiae sanctae tuae exemplis instrui et consortium consequi sempiternum, qui vivis et regnas cum Trinitate et Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Colossenses. Fratres, induite vos sicut electi Dei, sancti et dilecti, viscera misericordiae, benignitatem, humilitatem, modestiam, patientiam, supportantes invicem et donantes vobis metipsis, si quis adversus aliquem habet querelam. Sicut et Dominus donavit vobis, ita et vos. Super omnia autem haec caritatem habete, quod est vinculum perfectionis, et pax Christi exultet in cordibus vestris, in qua et vocati estis in uno corpore, et gratias ote. Verbum Christi habeter in vobis abundanter et in omni patientia docentes et commonentes vos metipsos psalmis et hymnis et canticis spiritualibus, in gratia cantantes in cordibus vestris Deo. Omne quodcumque facitis in verbo aut in opere, Omnia in nomine Domini Iesu Christi, gratias agentes Deo et Patri per ipsum. Deo gratias. Unam paetia Domino hanc requiram ut inhabitem in domo Domini omnibus diebus vitae meae. Beati qui habitant in domo tua, Domine, et in saecula saeculorum laudabunt te. Alleluia, alleluia. Vere tu es rex absconditus, Deus Israel salvator, alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. Cum factus esset Iesus annorum 12, ascendentibus illis Hierosolymam secundum consuetudinem diei festi, consummatisque diebus cum dedirent, remansit puer Iesus in Ierusalem, et non cognoverunt parentes eius. Existimantes autem illum esse in comitatu, venerunt iter di eī et requirebant eum inter cognatos et notos. Et non invenientes egressi sunt in Ierusalem requirentes eum. Et factum est post triduum invenerunt illum in templo, sedentem in medio doctorum, audientem illos et interrogantem eos. Stupebant autem omnes qui eum audiebant super prudentia et responsis eius. Et videntes admirati sunt. Et dixit mater eius ad illum: Fili, quid fecisti nobis hic? Ecce pater tuus et ego dolentes quaerebamus te. Et ait ad illos: Quid est quod me quaerebatis? Ne sciebatis quia inisque Patris mei sunt oportet me esse? Et ipsi non intellexerunt verbum quod locutus esset ad eos. Et descendit cum eis et venit Nazaret, et erat subditus illis, et mater eius conservabat omnia verba haec in corde suo. Et Iesus proficiebat sapientia et aetate et gratia apud Deum et homines. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit e caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicari vivos et mortuos, cuius regni non habet finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptismum in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Tulerunt Iesum parentes eius in Ierusalem, et subsisterent eum Domino. Suscipiat dum in sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Nunc et in saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias damus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper gratias agere, Domine, sancte Patris, omnipotente aeterne Deus, quia cum Unigenitus tuus in consubstantia nostrae mortalitatis apparuit, nova nos mortalitatis suae luce reparavit. Et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis omnium rationibus, cumque omnium exercitus in gloria tua canimus sine fine dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus praeceptis salutaribus moniti divinae institutione affamati benedicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nos audiens. Domine nos audiens. Domine nos audiens. Confiteor Dei omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis, et tibi, frater, quia peccavi nimis scoliatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, pater, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misericordias omnipotenti Deus, remissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Illugens absolutionem, remissione peccatorum vestrorum fibat vobis omnipotens et misericordes Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. O Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. O Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Descendit Iesus cum eis et venit Nazaret, et erat subditus illis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Quos caelestibus effectis sacramentis, fac, Domine Iesu, sanctae familiae tuae exempla iugiter imitari, ut in hora mortis nostrae occurrente gloriosa Virgine Mater tua cum beato Ioseph per te in aeterna tabernacula recipi mereamur, qui vivis et regnas cum Patri et Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, illi sine factum est nihil factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, quod venit ad Ioannes. Hic vini testimonium et testimonium imperibile, di lumine ut omnes acciderent enim. Non erat illa lux, sed testimonium imperibile di lumine. Illa lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot receperunt eum, dedit eis potestatem filii Dei fieri, eis qui credant in nomine eius, quo non ex sanguinibus, nec ex voluntate carnis, nec ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, et vidimur gloriam eius, gloriam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Et refulgem nostrum ex viribus propinquamque clamantem, propitius respice et intercedente gloriosa immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso et beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quos pro conversione peccatorum, pro libertatis salvationis sancti amanti Christi peracete refundimus, misericordiis domini exaudi per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende in proelio contra quiesam insidiam diaboli esse praesidium. Imperatio Deo supplicantibus deprecamur, tuque, princeps militiae caelestis, Satanam hostium impetus malignos qui perditionem animarum propagant in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie sacratissimum. Miserere nobis.